Anhte ahkying aten du sai hte maren, dai ni na nawku hpang hpe nna hpang wa saga. Shawng nnan chyum laika ngai hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 105 daw kaji 1 hte 2 rai na ni. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a mying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu. Luka laika daw kaba 8, daw kaji 4 kaw na 8 du hkra re. Shawa hpawng kaba zuphpawng wa nna, mare shagu na ni shi kaw sa du ma yang, shi tsun wu ai gaw, nli gat ai wa gaw shi a nli gat na pru wa sai. Gat dat wu yang, nkau mi gaw lam makau e hkrat nna, masha e kabye kau ai hte, tsa nlen hta sha kau ma ai. Nkau mi gaw nlung ntsa e hkrat nna tu pru wa yang, ga n madi nga ai majaw, nyip si mat ma ai. Nkau mi gaw ju hpung ka-ang e hkrat nna, ju hpun ni dai hte rau tu kaba wa ai hte, dai hpe lim kau mu ai. Nkau mi gaw ga kaja hta hkrat ai rai nna, tu kaba wa jang, htam 180 wa ai, ngu wu ai. Shi shing nga tsun ai, na la na, na tu ai wa gaw na la u ga, nga nna jahtau wu ai. Ai, chyeju kaba sai. Dai ni anhte na la na asak hkrung ai mungga hpe anhte a kanu kawa rai nga ai hpung up sara Reverend Doctor Lazup Daw Hkawng kaw nna shalai ya na ahkying ten re, sara hpe tsawra de kashawk hka dat. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju hte anhte hpe raw asak hkrung na ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, mai nga ten taw re. Dai ni anhte hkam la lu na matu mungga ga baw hpe lata sa wa nngai. Mungga ga baw, ga kaja hta hkrat nna tu kaba wa jang, htam latsa si mayat wa ai. English hku rai na, rau sha jawm hti ga, Seed fell on good soil, yielded a crop 100 times. Ga kaja hta hkrat nna tu kaba wa jang, htam latsa si mayat wa ai. Mayat maya ai ngu ai hpe n ra sharawng ai kadai n nga ai. Awng padang lam lu la ai re ngu nna chye na ra ai. Mayat maya wa ai ngu ai gaw, gat dat ai hte maren asi si wa ai. Tinang lama mi galaw dat ai shaloi, lata amu hpe tinang sha lu ai, ndai hpe tsun ai. Masha law law gaw, tinang shakut yang, hpa rai timung, byin lu ai. Bawnu kaja ai wa gaw, hpa galaw timung, awng dang ai, ngu nna myit chye ai. Yawng mayawng jaw na zawn re shadu ai, rai timung, yawng n jaw ai. Gade shakut timung, gade hpaji rawng ai rai timung, gara zawn re ai ningtawn ai atsam rawng ai rai timung, Karai Kasang a chyeju n lawm yang, awng padang lam n byin ai, ngu hpe anhte mahtai chye shaw la hku re. Madu Yesu Hkristu ndai ga shadawn hpe hpa baw rai na tsun a ta nga yang, sumsing lamu mungdan a lam hte seng nna shi sang lang dan ai. Shawa hpawng kaba zuphpawng wa nna, mare shagu na ni shi kaw sa du ma yang ngu gaw, Madu Yesu Hkristu kaw sa du ma yang ngu re. Madu Yesu Hkristu gaw kabu gara shiga hpe e sumsing mungdan a lam shi hkaw dan ai. Nawku jawng kaw e tara hkaw na ahkaw ahkang n lu ai re majaw gaw, bum ni, pa layang ni, hkaraw nhkap ni i, hka makau hkan, panglai makau hkan i, ndai zawn re ai hkan e shi tara hkaw hkawm ai. Shaloi shi a hpang kaw e hkan yang, mungga kaja lu la ai, ngu na chye na hkawn hkrang ai ni gaw, htep lahti hkan nang ai. Lusha hpe pyi gaw n dum mat hkra rai na i, hkan nang ai ni sa wa ma ai. Lusha pyi malap kau hkra rai na, asak hkrung ai Karai Kasang kaw na lui hkrat wa ai mungga lusha hpe sha mayu na hkan sa ni law ma ai. Rai timung, nkau mi gaw Madu Yesu hpang hkan ai shaloi, mara tam na matu hkan ai ni lawm ai. Shatan nhkan galaw na matu hkan ai ni lawm ai. Baw sumhpa amyu myu dai shawa hpawng kaw lawm ai, dai hpe chye lu ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw masha grai law sai law nga shaloi shi gaw n-gup hpaw nna, ga shadawn ndai hte tsun dat ai. Sumsing lamu mungdan a lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw kabu gara shiga hkaw dan nna, na tu ai ni gaw na la mu ga, na la ai ni gaw hkan sa mu ga, tatut hkan sa ai ni gaw amyat pru mu ga, amyat lu la ai ni gaw awng padang lam lu la mu ga, ngu nna e shi shaleng dan ai re ai. Ndai lam hpe shaleng dan ai shaloi, grau nna chye na lu na matu dai ni na mungga gaw, Madu Karai Kasang a asak hkrung ai mungga nli tum, nli tum gaw Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re. Dai majaw, ndai hte ga shadawn hku rai na tsun jang, nli gat ai langai mi nga ai. Dai wa gaw nli gat na matu pru sa mat wa sai. Dai majaw, dai nli shaw la nna shi hkan gat hkawm ai. Gat re shaloi e, shara shagu shi gat ai. Gat hkai ai shaloi shara mali kaw e shi wa hkrat ai lam tsun ai. Wa hkrat ai shaloi, shawng nnan gat dat ai nli gaw, lam nmaw kaw hkrat mat ai da. Lam nmaw kaw hkrat mat ai shaloi, dai lam nmaw kaw na gaw, masha ni e she mung kabye kau, atsawm n lu tu ai. Tu wa na shaloi she, u ni e she sa hta sha kau, shaloi n lu tu mat sai. Dai myu mi, lahkawng gaw lungrawk de e gat bang dat ai. Gat bang dat ai shaloi lungrawk kaw e nli tum du sai. Du ai shaloi, dai lungrawk kaw gaw ga namhpun n rawng ai re majaw gaw, loi mi gaw tu hpang wa ai. Rai timung, namhpun chyu la na n rawng ai majaw gaw, jan ja jang, bai hkraw si nyip mat mai. Nambat masum kaw gaw, ju sumwum kaw mung wa hkrat ai da. Wa hkrat tim ai hte maren nan, wa hkrat ai hte maren tu wa sai. Tu wa ai rai nna e, aju hte rau sha ndai hku rai nna tu mat wa ai. Rai timung, ju ni e ka-up kau ai re majaw, tsing ni e ka-up kau ai re majaw gaw, dai nli hpun gaw atsawm n tu wa lu ai sha rai nna, nyap nyap rai na i, dai hku rai na, asi gara hku n mai si mat wa ai. Namhpun mahtang gaw, ndai nli kaja n lu, dai chyup sha kau na malai she, ju hpun ni mahtang she, n-gun ja na chyup sha kau sai nga jang gaw, yawng i, anya sha rai na, gumba mat na i, si si na maga de n du hkraw ai. Dai hpe tsun ai. Nambat mali ngu na gaw, ga sau rawng ai kaw e nli tum wa hkrat ai. Wa hkrat ai shaloi dai nli tum gaw ga sau kaja kaw wa hkrat ai majaw tu kaba wa sai. Tu kaba wa nna e, mana maka wung tsawm wa nna, htam latsa grau ai asi ni si nna mayat maya wa ai, ngu nna hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai ga shadawn Madu Yesu gaw shi hpang hkan ai masha ni hpe yawng hte mana maka wunawng wuwa ni hpe tsun dan dat ai shaloi, masha wunawng wuwa ni gaw yawng chye yang she chye na na, grau nna gaw ndai shi sape ni pyi n chye na hku nga. Taw sara e nang ndai hpa baw tsun a ta ngu. Lachyum man e hpe naw she tsun dan yu rit, ngu na pai san ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai Luka laika daw kaba 8 kaji 9 kaw na npu daw de pai hti wa ai shaloi, atsawm sha pai sang lang dan ai. E, madat la mu, na tu ai ni kaw madat la mu, ngu hku, na ninglen n chye dat ai, n chye dat ai ngu lachyum gaw, na gaw na taw nga ai, rai timung, hpa baw tsun taw nga n chye, ga shadawn tsun ga, dai ni anhte ya mungga madat taw nga ai. Rai timung, myit gaw htaw kaga de hkrai du taw nga na, hpa baw tsun ai gaw n chye, ndai sound box hte i nsen kaba hte tsun taw nga ai rai timung, n chye na ai, nawku jawng gaw sa ai. E dai baw, na la nna n chye na hkraw ai. E dai, dai majaw, ndai zawn byin chye re majaw gaw, na tu ai ni gaw na la mu ga, na la ai ni gaw hkan galaw mu ga, madat mara mu ga, madat mara nna hkan galaw jang, asi si na, amyat lu na, chyeju rawng na, ndai hpe tsun ai. Dai majaw ya Yesu gaw ndai hpe pai sang lang dan ai shaloi, nli, nli ngu ai nang kaw lawm ai. Nli ngu ai gaw Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe tsun mayu ai re. Ga sau ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hkrat nna, hkrat na shara rai nga ai shinggyim masha a myit masin hpe tsun ai re. Dai hku tsun nga ai. Dai majaw, mungga shawng nnan na ga shadawn gaw, mungga na la nna, lam nmaw kaw hkrat ai shaloi gaw, masha e kabye kau ai, u ni e hta sha kau rai jang e, Karai Kasang a mungga du shang wa sai. Shaloi she mungga n madat na hku, mungga tsun taw nga ai shaloi mung, le ra de ahkyak ai zawn, nang de ahkyak ai zawn zawn, Karai wa bungli kyin ai zawn rai na galaw rai na he, gumlau nat gaw dai n shang na hku rai na, hta kabai kau ai da. Shaloi gaw dai mungga gaw na a kraw lawang kaw e n hkrat sai. Hkrat gaw hkrat taw nga timung, n tu kaba wa, hkrat ai ngu gaw na la ai. Na la ai, rai timung, n madat ai. Tamayu chya sha re gaw, galoi rai timung i, shani shagu laban shagu gaw mungga madat taw nga re nga, dai ni hpung uba mungga hpa baw tsun ai ngu mung n madat ai. Chyum laika mung hti ai, galoi mung hti ai, ndai gaw regular bungli re i, pungman bungli re ngu hti taw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mungga hte hpa baw tsun taw nga i ngu myit mang ai lam hpa mung n rawng ai sha rai na e, namaw name myen hku i, dai hku rai na nga hkawm ai ni n byin u ga. Dai majaw, lama dai hku rai jang gaw, dai mungga hpe e, na la tu kaba wa na matu gaw, gumlau nat sa na, sa hta kabai kau ngu tsun ai re ai. Dai majaw, dai hku rai jang, gade prat tup, gumgai dingla hkra rai na, nawku jawng lung timung mungga n hkrat ai. Satan e hta kabai kau kau re majaw, galoi mung mungga n lu la sha wa mat ai ndai hpe tsun ai re. Lahkawng gaw lungrawk ntsa kaw da. Ya nkau, ya malawng maga gaw anhte lungrawk ntsa kaw hkrat ai ni law ai hpe mu lu ai, mungkan shinggyim sha ni, kamsham ai hpung masha ni, ga, mungga grai hkrak galai. Ha, dai ni na mungga grai hkrak galaw nga. Hpa baw hkrak wa sata ngu shaloi, grai mani ra le. Grai mani ra kaw wa jahtum kau. Mani kau jang prai mat sai. Hpa n nga mai. Mungga gaw hkrat gaw hkrat sai. Loi mi gaw tu wa sai. Rai timung, dai hpe e, ga sau n rawng ai lungrawk kaw re majaw gaw, tu wa nna she, loi mi kaprang na i, tsawmra mi tu kaba wa na, loi loi sha tsun ga, pe pin pau zawn le i, dai zawn e byin wa sai nga jang she, jan ja jang, ga sau kata de e, ndai ru ni n lu dun shang mat wa re majaw gaw, namhpun n nga jang e, hka ni mung n lu chyup jang, kalang kata de gaw hkraw mat wa ai. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni malawng maga Yesu tsun mayu dai rai sai. Shani shagu anhte mungga sa madat ai, bat shagu sa madat ai, mungga mung na la sai. Rai timung, dai ni dai hku re ngu na mungga gaw na la, chye mung chye na sai. Rai timung, dai mungga hpe tatut n hkan galaw ai. Myit masin kaw e ru n jung ai. Shaloi gaw, lama mi tsun jang, wam wam dam dam nga na, ndai tengman ai kaw ru n jung ai re majaw, nang de rai jang, nang de rai mat, htura de rai jang gaw, htura de. Gara gaw ahkyak re shut ai hte jaw hpe n chye ginhka ai, tengman ai gaw gara re, gara gaw tsap ra re ngu hpe n chye ai. Mungkan ga na ni masha law jang malawng maga de ngai mung dai de e lawm mat na re, ngu na i, kalang lang gaw Karai Kasang hpe nawku ni law jang dai de lawm mat na zawn zawn i, ndai zawn, lera zawn zawn, ndai zawn zawn, hpa baw nga ta nga, Jinghpaw hku gaw yubi nga kun tsun ai. Yubi nga gaw chye n ai. Htawra, yu zawn zawn, yu nga jang gaw, ngai u she re lu nga. U gaw group rai jang gaw hpa baw, a ngai yu group she re nga. Dai baw le, yubi nga re. Hpatsip pungtsan gaw re, rai timung, dai shi na, ndai, Jinghpaw hku gaw salaw da, salaw nga matsun ai, yubi nga e. Salaw nga ne, salaw jit law, hpa law nga ni, tai ji, chyauk te kaja da law nga tsun ai, dai. Dai gaw, dai hku dung taw nga jang gaw, yu group kaw rai nga ai. Rai timung, hpa baw rai ta? Htaw hpun langai mi kaw na grai tsaw de lung na, htaw gumhtawn na pyen mat ai i. Shaloi gaw, pyen mat wa shaloi gaw, au, ndai u rai nga ngu yu. Dai gaw, nang u re i nga, ngai u n re, ngai yu she re. Yu rai jang gaw, yu ni gaw, manghkang bai byin wa na nga jang, nang yu re i nga jang, n re, ngai u she re. Ndai hku. Myen hku gaw hpa baw nga tan, ta pau nya sa da. Ndai hku byin ai. Mungga hpe e, gara gaw kri re ngu hpe n chye madat ai, prat tup madat timung, kwaya sit kaw hkrai nga timung, shani shagu mungga madat timung, n chye madat ai. Ndai majaw galoi mung na taw she re ngu na, myit mang ai mung hpa n nga, bai sawn sumru yu na, a ngai hpe e mungga dai ni hpa baw re, ngai asak hkrung na matu dai ni lu lu la mungga gaw, tatut hpa baw galaw ra ngu hpe n chye na rai na e, htani htana prat tup nawku jawng kaw hkrai rai na e i, nga mat timung, mungga n jung ai sha nga ai hpe, ngai hpe tsun ai. Shaloi gaw, nawku hpung masha re law nga timung, nawku htingnu gaw, nawku lung ai shaloi gaw, hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang hpe grai tsawra ai zawn na, tsaw htum Karai Kasang a nga gaw na jawm shakawn sai. Htaw shinggan de du ai shaloi gaw, mungkan ga na ni pyaw daw kadaw ai zawn i, dai ni hta pyi n yawm ai sha, grau pyi dai ni hpe pyi lu woi awn ai hku rai na i, htaw pyaw daw kadaw kaw, woi awn hkawm, ngai ku byin chye. Ndai hpe Karai Kasang gaw, mungga gaw, lungrawk ntsa kaw hkrat nna, ru n jung ai nli tum hte bung ai, ngu na tsun ai. Dai majaw, ru jung na matu gaw, ga sau mahtang kaja ra ai. Nli gaw kaja dik rai sai. Nli n kaja n re. Nli mung gaw, grai kaja dik ai nli asak hkrung ai mungga du yu wa sai. Rai timung, tu nna e, ru jung na matu gaw, ga sau kaja ra. Ga sau ngu gaw myit masin hpe tsun ai. Dai majaw, myit masin mahtang anhte Karai Kasang a mungga ru jung na matu gaw, anhte a myit masin gaw ahkyak dik htum re ngu ai hpe chye na ra ai. Dai hpe Yesu tsun ai. Dai na ya masum ngu na kaw gaw, ga sau gaw n rai sha ndai, ga sau mung kaja kaja na sai, rai timung, ju hpun sumbum kaw e gat bang dat ai da. Ga sau gaw kaja taw na, rai timung, dai kata kaw she mi kaw na ju hkrai hkrai sumbum tu kaba taw jang, ju ni gaw n-gun ja taw sai le. Shaloi nang kaw na gat dat ai nli tum gaw kachyi mi hta hkrat sai, hkrat na tu kaba wa, rai timung, ju lapran kaw e shi tu kaba wa shaloi she yawng kya gumba mat i, jan pyi, jan shingkang pyi n lu ai sha rai na, ahpraw rai na i, ahpa sha rai na e, chana mat nna, asi n chye si mat ai. Asi si na de pyi shum kazik dam, tinang a survival i, dai hpun hku rai na lu tsap da pyi, n mai mat ai, ndai zawn byin ai. Dai gaw hpa baw hte bung a ta nga ai shaloi, Yesu bai sang lang dan ai gaw, mungga nli tum hkrat nna, myit masin kraw lawang kaw e hkrat sai, na la sai. Rai timung, dai na la nna mungga gaw tu kaba wa re shaloi, n kam n sham ai gaw ju hpun hpe tsun nga ai. N kam n sham ai ni a lapran kaw e, dai kaw hkrai rawng rai na sa nga rai jang she, tu mya yawng lu pawng ya de nga i, dai htawm masha ni masha law law galaw mahtang she grai jaw na zawn shadu kau nna, tatut gaw kachyi pyi n hkan nang ai. Mungga mung dai zawn rai na, dai hku rai mat rai jang gaw, hpa baw hte bung a ta nga ai shaloi, wenyi makam masham lam hta e su rawt su hprang galu kaba wa na rai nga ai rai timung, chyi woi chyi wa prat kaw na ngai Hkristan re, nye chyi woi chyi dwi ni mung Hkristan, ngai mung, nye nu yan wa mung Hkristan, ngai mung Hkristan re ngu na gaw rai taw na she, mungkan ga na hpe nampat langai jaw, Karai Kasang a mungga hpe nampat langai n tawn ai sha na rai jang gaw, Karai Kasang a mungga nli tum anhte a myit masin kraw lawang kaw hkrat tu kaba wa na matu n mai ai. Dai hpe Yesu tsun ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw ndai n re, ndai myu masum kaw n lawm ai. Karai Kasang a mungga Karai Kasang sharawng awng gaw, mungga gaw hkrat na, hkrat ai shaloi myit masin kaja kaw hkrat ra ai. Myit masin kaja kaw e hkrat ai shaloi, dai myit masin kata kaw e tu kaba wa na, tu ai sha n-ga hpa baw rai na ta, asi law law si na, dai asi gaw hpa baw asi ta, ngang gring ai asi byin ra ai da. Ngang gring ai asi gaw gade si ra ta nga yang, htam 4 n re, htam 100 grau si ra ai. Mungkan ntsa kaw e, ya dai ni ndai Japan mungdan kaw e, hkye zai nga i, tsun ma n re, hpa baw da, si boi e i, sut lu nga mai lam hpe e tsun taw nga ma ai. Mungkan ting hta e ya ndai ten hta, dai ning gaw sut lu nga mai lam grai hkrat ai ten ladaw re, ngu tsun nga ai. American ni hkrat sai nga jang i, Japan mung hkrat lawm sai, mungkan ting hkrat lawm wa ai, ndai hku lam tsun nga ma ai. Sipwa galaw ai ni mung, sut lu nga mai lam galaw ai ni mung, amyat ra nna, amyat law law lu jang gaw, awng dang ai, ngu mu ai. Asi si sai, ngu mu ai. Tinang galaw ai magam bungli amyat n lu nna, kadai mung n ra sharawng ai. Rai timung, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni nga lu, lai wa sai ten hta e moi, anhte nga lai wa shaloi, hpa baw tsun chye ma tang, anhte gaw magazine shapraw amyat ra na galaw n re gaw da. No. Dai myit jasat hpe anhte galai kau ra ai. Hpa baw galaw ai rai timung, dai gaw amyat pru ra ai. Shinggyim masha a matu amyat pru ai hta grau nna sumsing lamu na Karai Kasang a matu amyat pru ra ai. Karai Kasang gaw amyat n pru ai sha rai nna e, hkrat sum na hpe ra sharawng ai Karai Kasang n re. Shi gaw, shi jaw dat ai, shi hpan tawn da ai shinggyim masha gaw, lani hte lani mai kaja lam hta sut sut rai nna rawt jat wa na matu ra ai. Karai Kasang gaw, sumsing lamu hte ginding aga hpe shi hpan da sai da. Hpan da ngut nna hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan da, hpan dat ai. Hpan dat ngut jang gaw, maw, ndai ni hpe up hkang mu yaw, ngu na shinggyim masha hpe awm dawm up hkang ai, full authority i, up hkang lu ai, daru magam ahkaw ahkang mahkra, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe ap sai. Ap ai shaloi gara hku rai ta? Be multiply nga tsun ai. Law htam mayat maya jat wa mu. Hpa baw zai, fill the earth ngu tsun ai. Mungkan ga hpe jahpring tsup mu ngu tsun ai. Rawt jat wa ai lam n byin yang, gara hku mungkan ga hpe jahpring na rai. Dai majaw Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, kachyi sha re kaw na, lahkawng sha re kaw na, law htam wa na, law htam jat wa na, mungkan hpe jahpring tsup na, mungkan hpe up hkang na, Karai Kasang shi ahkaw ahkang jaw da ai. Ndai mungkan mung Karai Kasang hpan ai. Shinggyim masha hpe mung Karai Kasang hpan ai. Gade matu hpan ai ta? Shinggyim masha a matu ndai mungkan hpe hpan da ya. Hpan da ngut ai shaloi, Karai Kasang madu ai gaw Karai Kasang re. Rai timung, jaw ya lu ai mung, shi hpan ai re majaw shi madu ai. Shi madu ai majaw shi gaw, shi kam ai wa hpe jaw ya mayu ai. Shi kam ai gaw Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jaw ya mayu. Jaw ya mayu ai rai taw nga gaw, jaw dat ai hte jai shamat kau, kani sa lu kau, tsa sa lu kau, shaprai kau, i, gade jaw yang gade ma, gade jaw yang gade ma nga jang, dai nang kaning hku kaw e kanu kawa tai na myit yu, dai zawn re wa hpe nang naw jaw na i? N kam jaw sa gaw. Ndai wa hpe jaw jang, akyu pru na malai hpa baw byin wa rai. Jam jau hkrum na re majaw, ngai n jaw yang mai ai, dai hku mu wa. Shinggyim masha pyi dai hku mu wa re majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha myit masin hpe pyi gaw manaw yu na chye Karai Kasang re majaw gaw, jam jau hkrum na ndai wa n chye hteng ding na wa hpe galoi rai tim sahte n byin shangun ai. Mungkan ntsa kaw yu yu ga, Jinghpaw Wunpawng sha ni mungkan kaw yu yang mung, lungseng law ban law, hpa baw law ban law byin ai ni gaw, taman ahtet masha, myit masin lu su ai ni hpe jaw ai re. Ngai dai hku chye na la. Dai majaw masha law law a matu akyu jaw mayu ai ngu, ndai wa hpe jaw dat jang, gade akyu pru na, gade mayat maya na, sumsing lamu na Karai Kasang a matu gade akyu pru na, dai hpe e chye myit ra ai. Dai majaw ndai zawn re ai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai re majaw gaw, dai ni anhte mungga madat la ai ngu ai gaw, chyeju lu la na matu re. Laban ya shani sa shaloi yup taw nga yang pyi, yup mu tem si grai naw pyaw taw nga ai ngu ai gaw, gumlau nat a woi awn ai kaw hkrat sum taw nga re. Dai hpe dum ra. Mungga sa madat ai nga, yup na malai mungga sa madat jang gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe dai ni na mungga hte chyeju jaw mayu ai. Dai mungga sa madat na hkam la nna, tatut hkan nang sa wa shaloi, htam latsa grau ai chyeju shaman ngai lu la na re ngu na, dai hpe hkam la ra ai. Dai majaw nawku jawng kalang sa wa shaloi, mungga lu madat la ai hte, Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun ai. Dai mungga ngai na la lu ai hte maren, ngai gara hku tatut hkan sa na, tatut hkan sa nna e galaw mat wa shaloi, awng padang lam gade lu la na ngu hpe, plus, plus, plus byin mat wa na, dai hpe galoi mung myit ra ai. Gade prat tup sa timung, mungga gaw hpa kraw kaw n dung. Madu Karai Kasang a lam naw tsun dan yu rit law, nga yang mung, myit kata kaw kaw rawng ai law, rai timung, ntsa kaw n pru wa nga. အထဲမှာရှိတယ် nga i, အပေါ်မှာမလာဘူး da. Dai hku tsun chye ai, dai prat marai ra sai. Yesu Hkristu ra sharawng ai gaw dai hku n re. Kata kaw rawng taw nga gaw ntsa de pru wa ai da. Kata kaw e myit masin kaw n kaja lam rawng taw nga jang, hpa baw rai ta? Ntsa de mung n kaja pru wa ai. Dai majaw ngai hpa n myit ai sha tsun ai re nga gaw masu ai re. Masha gaw n myit ai sha hpa n tsun ai. Kata kaw rawng ai she shaw shapraw ai gaw, gumhpraw lap shi n rawng yang, lap shi gara hku n mai shapraw ai. Kata kaw rawng ai hpe shapraw ai. Dai hpe chye ra. Dai majaw, dai ni anhte gaw mungga hpe e, shani shagu anhte mungga hkam la taw nga ai. Shaning tup mung anhte mungga tsun sai. Dai mungga hte maren tatut hkan sa na matu ahkyak taw nga sai. Karai Kasang sharawng awng ai gaw, htam latsa grau wa na hpe shi ra sharawng ai. Dinghta mungkan ga kaw na sutgan sali wunli asak hkrung ai ten ladaw hta jai lang na matu Karai Kasang gaw sutgan sali wunli ngu ai lam mahkra hpe hpan da ai. Ndai sutgan sali wunli gaw Karai Kasang shi she madu ai. Shi madu ai hpe, shi hpan tawn da shinggyim masha hpe shap jaw lang da re. Shi hpan tawn da shinggyim masha hpe shap jaw da re. Mungkan ntsa gaw gade ram sahte dik ai nga timung, shi dinghta mungkan ga kaw nga ai ten ladaw hta, ndai hpe jai lang na masha hpe akyu jaw na matu sha re. Dinghta mungkan gaw gade ram sahte dik ai, lu su dik ai wa nga timung, grai asak hkrung yang 100 ning jan, 120 ning ram hta jan na nau n lu hkrung sai. Dai ngut jang nang hpa baw di na? Dai kadai bai dawm la na re? Karai Kasang shi na re majaw gaw shi, shi lata kaw sha pai rai sai. Nang ngut mat jang, Karai Kasang gaw dai hpe nang kaw na la na marai langai hpe bai jaw ai. Dai majaw jaw ai ngu gaw shap lang tawn da re, shap jaw da re. Dai hpe galoi mung tu mara ai. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang jaw mayu gaw, anhte hpe madu shangun mayu gaw, htani htana lu madu ai chyeju shi jaw da ai. Dai gaw hpa baw ta? Htani htana asak ngu ai sumsing mungdan hta e wa ning ngai nga lu na ahkaw ahkang, shi tsawra ni hpe shi jaw nga ai. Dai hpe anhte tu mara. Dai ni ya nang kaw yu dat ai shaloi, mungga kaw na reference kaw ngai ka bang tawn da lam nga ai. Dai kaw na loi mi kaji kajaw hti yu wa ga. Haggi laika daw kaba 1 kaji 6 kaw yu yang, nanhte law law gat hkai timung, kachyi sha shu la lu myit dai. Rau hti ga, shabrai sha ai wa gaw waw ai tingsan hta bang da wu ai. Mungkan shinggyim masha ni, shani shana lu na, sha na, bu hpun na, jai lang na ngu nna e, grai shakut taw nga, grai mahkawng ai. Rai timung, hpa baw rai ta nga she, gade mahkawng gade n nga mat, ngai Japan kaw e shaning 20 ning jan pyi rai wa sai le, rai timung, hpang n nga mai, ngu ai gaw, waw ai tingsan kaw mahkawng ai lam byin ai re. Dai hpe anhte tu mara. Dai majaw, waw ai tingsan hta mahkawng ai gaw lama mi ra taw nga ai re ngu hpe chye ra. Dai majaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam kaw anhte n hkan ai majaw, ya ndai gaw matut hti shaloi, nanhte bum de lung wa mu. Shaloi e, ngau wa shaw na nye nta galaw mu. Shaloi de a marang hta ngai myit mu myit hkut sharawng awng nna, nanhte shaman chyeju lu la na, ndai lam hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte myit dum ga, Japan mungdan kaw du ai, dinghta mungkan ga kaw du ai mung, ngai asak gade mung rai sai. Rai timung, gade n shakut ai n rai, gade shakut timung, hpa n nga mai i? Dai hku rai jang, Karai Kasang hte ngai hpa baw shut wa sani? Karai Kasang a mungga hta ngai n tsap ai sha, mungkan ga de e tinang chye hku mahtang galaw hkawm sai i ngu hpe, dai hpe bai myit awai la nna, Karai Kasang hpang de sit shang nna, chyeju hkam la na hku di ga. Yawhan laika 15 kaji 5 kaw Yesu tsun ai, Yesu hta noi nga na, dai wa hta mung Yesu noi nga ai rai yang, asi law law si wa lu na lam Yesu tsun ai. Nanhte ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga rai yang, nanhte asi law law si na, ngang gring ai asi byin na, nanhte ngai hte hka jang hpa mung n lu galaw ma ai, dai hku tsun ai. Dai majaw, tinang atsam hte n lu galaw ai, ngai gaw tsabyi ru madung re i, nanhte lakung lakying ni re ai, ngai hta noi nga mu ngu ndai tsun ai. Dai majaw, ndai lam hpe e, asi law law si mayu ai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam. Anhte shinggyim masha ni mung asi law law hpe ra sharawng ai, htam latsa lu la na matu ra sharawng ai, anhte shinggyim rai. Dai lu la na matu Karai Kasang a ga madat ai, shi chyu sha dang di lu ai ngu hpe, dai hpe chye lu ai. Ya dai majaw, Karai Kasang hpe kamsham jang, nkau mi gaw ga san san na, Karai Kasang hpe kamsham ai ni mahtang she hpa n lu su ma ai, n kamsham ai ni mahtang she grau lu su ma ai nga na ga san san chye ai. Rai timung, mungkan ntsa kaw yu dat yang, Karai Kasang a amyu masha ni, shi lata la ni hpe she mungkan e up shang shangun ai. Mungkan kaw na sahte kaba dik ngu ai ni gaw, Ju amyu masha ni nga, Yuda amyu masha ni i, dai ni she re nga law. America mungdan hpe up ai ni, England hkan e sahte dik ai ni, Russia hkan shara mungdan shara shagu kaw sahte dik ai ni gaw, dai ni she re gaw, Karai Kasang lata la amyu ni re, ndai hpe anhte chye na ra. Dai majaw, Karai Kasang gaw myit masin lu su nga mai ai hte maren Karai Kasang a shaman chyeju jaw ai ngu. Dai majaw, anhte a myit masin gaw, ga sau kaja ai myit masin byin na matu, ga sau kaja ai myit masin tai jang she, mungga hkrat nna tu kaba wa jang, masha nye a majaw masha ni hpe jam jau jaw wa n rai u ga, nye a majaw masha ni hpe chyeju jaw lu wa she byin tai u ga, masha wa hpe dingbai dingna jaw wa n re sha, masha wa hpe chyeju jaw ai wa she ngai tai mayu ai, ndai hku, dai myit jasat rawng ra. Masha ni hpe myit n pyaw shangun ai wa n tai sha, masha wa hpe kabu shangun lu ai wa mahtang, byin tai shangun mi. Masha ni kaw na jaw rit law ngu na hpyi sha ai wa, hkoi sha ai wa n re sha, masha ni hpe law law jaw lu ai i, wa byin tai shangun rit ngu, ndai mahtang, asi law law si na matu ndai hku rai ra na re. Dai majaw, anhte a myit masin hpe hkyen lajang na matu, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw mungga hte ga shaga taw nga ngu anhte jawm hkam la ga. Mungga kaw yu shaloi, Chyum mungga kaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni matsan mayan hkrum na re ngu lam galoi n rawng ai. Mungga kaw ndai Chyum laika buk ting kaw hti yu shaloi ndai lam n rawng ai hpe ngai mu lu ai. Ya ndai re n re hpe yu ga nga yang, Karai Kasang lata la shawng nnan lata la Abraham re. Abraham gaw mungkan shinggyim masha a ga madat na hta Karai Kasang a ga she grau madat ai. Karai Kasang a ga madat ai majaw shi chyeju hkam la ai da. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 13 kaji 2 kaw, Abraham chyawm gaw yam nga sut mung, aja gumhpraw sut mung, ja ja lu su nga ai, yu, nga i, lu su lam she tsun ai, matsan ai lam n tsun ai. Karai Kasang hpe ngai kam ai majaw, ngai prat tup shoi chyum ai rai nga ai ngu gaw, gumlau nat a ga, Karai Kasang a ga n re. Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, chyeju lawm ra, ndai hpe anhte hkrak sha rai na, myit masin hpe hkyen lajang ra ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 22 kaji 26 kaw yu ai shaloi, Abraham a kasha Isak, Isak gaw Karai Kasang a ga madat ai. Shi a kawa Karai Kasang hpe kamsham majaw, kawa a ga mung madat ai. Shaloi shi madat mara ai a marang hta e, shi gaw Hpilisti mung kaw e yi tsun hkauna sa galaw, shi hpe zingri ai ni, amyu myu jam jau jaw ai ni, shi hpe shi a hka htung pyi kaw kashun la nna, gawt kau kau rai nna, gade galaw rai timung, dai shaning kaw e shi myit galu kaba hte rai nna yi galaw ai, htam latsa grau lu ai da. Htam latsa. Htam latsa lu ai gaw, Isak a myit masin san seng nga ai, galu kaba nga ai, malawm magawm ai, ginlawm ai Karai Kasang a mungga tu kaba na matu shi jaw tawn da, myit masin kaba lu da majaw, ndai chyeju lu ai re ngu hpe, dai hpe mu lu hku re. Dai majaw mungga kaw e gaw, asan sha rai na, anhte hpe tsun shadum nga ai. 1 Samuela daw ba 15 kaji 22 kaw, Karai Kasang sharawng awng ai myit masin gaw, madat mara ai myit masin re da. Madat mara ai gaw hkungga shan hta grau kaja ai, ngu. Saknawng jaw ai hta grau na gaw madat mara kaja ai. Dai majaw, saknawng ai mayu lam byin tai wa na matu gaw, madat mara ai shawng nga jang she saknawng mayu wa ai. Dai majaw, myit masin hte ndai shagu hkungga myu lahkawng hpe e tawn da shaloi, myit masin gaw hkungga shan a ntsa kaw rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw hkungga shan a ntsa kaw na grau kaba dik htum ai myit masin hpe shi ra sharawng nga ai. Dai majaw, dai myit masin gaw ga sau kaja ai, namhpun kaja ai hte shabung tawn da ai. Dai ni na anhte na asak hkrung ai mungga gaw, ndai ga sau kaja ai lam, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe complain kachyi pyi n nga sha, n jaw na re ngu na, n lawm ai sha, Karai Kasang a mungga gaw galoi mung jaw ai, galoi mung shut ai ngu nga. Dai majaw, ndai hku rai na ngai hkan sa na ngu ai, lu la ai myit masin gaw ga sau kaja ai lam re. Ya dai majaw, ngai jahtum hku rai na, nanhte hpe n-gun jaw mayu ai, hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni na aprat aten hta e, ngai kaji mi mung n chye na lam nga ai, ngu ni mahkang nga chye ai. Ngai grai shakut ai, gade shakut timung n byin hkraw ai, gade shakut timung hka kap ai, grai tam tawn da sai nga jang, ya hkring gaw pai mye rai mat i? Marai ngai mi sa masu sha kau ya, kalang sha n-ga hkawng masum lang gade mung rai, dan a bungli sa tam timung, bungli n lu hkraw, bungli grai nga rai timung, bungli pai pyuk mat, bungli n lu hkraw, galoi mung ngai shaning gade rai timung, ya du hkra rai timung, daw lahkawng e atsawm sha rai bungli n lu galaw nga, dai hku byin chye. Karai Kasang kaw ngai hpa pawt ra sanni ngu lama mi naw myit ra. Dai majaw lama ma rai sai nga jang, ngai manang ni hte ashe shut hkai dat hta grau na Karai Kasang hte ngai hpa baw shut sanni? Karai Kasang hte jaw taw nga jang, ndai de jaw wa ra. Dai majaw, tinang a myit masin hpe bai hkyen lajang ra ten ladaw re. Karai Kasang a mungga gaw ngai na taw nga ai, chye mung chye tsun ai, rai timung, mungga hku ngai n hkan galaw ai. Dai hku rai nna, lama ma rai na re ngu hpe dai patum ra. Dai majaw ya, dai ni nang kaw e, ngai ndai tara shang ndai hpe ngai declare galaw dan ai. Dum ga, Karai Kasang a man kaw e, lama ma anhte n shut ai rai yang, Karai Kasang a man hta, masha man hta matsan shan rai na lam n nga ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang, sumsing lamu hte ginding aga mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang re. Dai majaw shi a ga madat na hkan sa shaloi gaw, kachyi mi sha hkan sa dat ai hte law law wa ting lu la na re. Dai hpe tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw priority jaw hpe shi ra ai. Shi gaw first priority kaw sha nga mayu ai. Karai Kasang gaw nambat lahkawng kaw tawn yang shi galoi n nga. Karai Kasang e, ndai kaw dung rit ngu na, ngai gaw ntsa kaw dung na, nang npu kaw dung rit, galoi n galaw ai. Karai Kasang n sa dung ai. Dai hpe dum ra. Shi gaw ntsa wa kaw na hpan wa re. Dai majaw shi tsun ai mahtang jaw hpe anhte dum ra. Dai majaw prat tup gade shakut timung nye matu gaw n kaja lam sha a byin ai ngu jang gaw, nang shawng de shara nga ai. Dai majaw, gara hku mi nga nga anhte Karai Kasang hte lama mi gaw shut sai hpe dum ra. Dai majaw, ya mahtai shaw ga, tinang a prat hta galoi rai timung manang ni kaw na hkrai hkoi la ra ai, hkoi la ra ai lama nga dam jang, anhte myit yu saga yaw, Karai Kasang hte shut ai nga ai. Dai gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, Karai Kasang a mungga kaw na Malahki daw kaba 3 kaji 10 kaw rawng ai. Karai Kasang a ga madat nna hkan galaw ai wa hpe sumsing kawut hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, ngu na ga sadi jaw da ai. Dai ga sadi n dik shi ga re. Shaman ai chyeju ningra taw nga ai majaw re ngu dai hpe dum ra. Shaman ai chyeju lu la na matu gaw Karai Kasang a ga madat ra. Dai majaw daw kaba 3 kaji 9 gaw, nanhte ngai hpe hpya lu hpya sha ma ai majaw, nanhte dagam dala hkrum manit dai ngu re. Htam shi hta htam mi, Karai Kasang a hkoi dan re, jahkawn re hpe n jaw jang, hpa baw rai na ta nga ai shaloi, nanhte gaw dagam dala hkrum ma ai. Dagam dala hkrum ai majaw, galoi rai timung, masha ni ntsa kaw n du ai, masha ni a baw n tai ai, ningmai chyu tai, masha ni hpe e hkoi jaw wa n rai sha, hkoi la ra wa tai wa ai. Masha ni ntsa kaw nga sha, npu kaw nga wa shangun wa ai. Ndai gaw, Karai Kasang gaw gade tara ta nga, shi gaw, htam shi kaw nna htam mi sha shi hpe kangka hte jaw u, shi gumhpraw n lu na hpyi n re, shi hpe gade ram ga sadi dung ai. Ndai wa gaw gade ram ga sadi dung wa re, Karai Kasang a ga hpe gade madat mara, dai hpe tsun ai re. Dai majaw, htam shi hta htam mi, Karai Kasang hpe chye nna n sak nawng ai wa galoi rai timung, masha ni kaw na hkoi la wa sha tai na, hkoi la ai wa kadai n kam tai na re. Masha ni myi man, masha ni hpe, "E, ani ngai ngai nai naw hkoi jaw rit law," n pyaw na re. "Hkau e, naw hkoi jaw rit law," masha ni hpe sa jaw gaw pyaw ai. Dai majaw, pyaw ai hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai. Dai majaw, shi a ga hpe shawng madat u. Mungga gaw gara hku tsun ai ta, Yesu tsun ai, "Seek ye first the kingdom of God," ngu tsun ai. Nanhte chyawm gaw shi mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam u, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na ngu. Dai mung Karai Kasang hpe shawng priority jaw, nampat langai jaw. Dai majaw shi hpe nampat langai jaw ai gaw, dai nlang kahtap jaw na nga gaw, shi hpe nampat langai tawn jang she, ndai hku byin wa. Dai majaw ndai gaw, kadun ai hku tsun ga gaw, htam shi hta htam mi n jaw ai wa, kalang gaw jaw dat ai, kalang gaw n jaw dat ai, nga wa gaw n jaw ai hte sha bung ai, tsun mayu gaw n madat ai hte bung ai. Shi lang madat ai, kalang n madat jang mung n madat ai hte bung ai. Dai majaw jaw ai wa gaw matut manoi jaw lu ga, shaloi gaw Karai Kasang a ga madat ai re. Karai Kasang gaw shi gumhpraw n lu na hpyi n re. Madat mara ai re majaw gaw, dai hpe pungman galoi timung jaw taw nga wa gaw, malala re na jam jau ai masha ni kaw na gumhpraw hkan hkoi ra lam n byin ai. Karai Kasang a mungga re majaw, shaman chyeju dai kaw lawm sai majaw gaw, masha ni hpe mahtang jaw ya lu wa tai wa. Dai majaw, dai ni anhte gaw, anhte a myit masin gaw, ga sau kaja ai wa, myit masin tai nna, mungga hkrat sai hte maren tu kaba wa na matu ndai ahkyak ai. Ndai hku rai nna tu kaba wa jang gaw, hpa baw rai na ta nga shaloi, Karai Kasang a mungga tu kaba wa hte asi 100 e htam 100 grau ai chyeju hkam la lu na re ngu mungga, dai ni nang kaw dik wa na re. Dai majaw ya, dai ni anhte nang kaw mungga madat ngut ai hte, ndai mungga madat ngut ai hte, tatut anhte na asak hkrung lam hta, kadai gara hku jam jau taw nga ai, ja gumhpraw sutgan lam hte seng na jam jau ai, dinghku lam hte jam jau, amyu myu e, sali wunli hte seng ai lam, asak hkrung ai lam hta jam jau lam, hpa ni byin ai lam mahkra, dai ni rai timung, Karai Kasang kaw na madat mara hkan sa marang hta, ndai chyeju hkam la na re. Dai majaw, kaji dik htum ngu gaw, htam shi kaw na htam mi gaw kaji dik re. Dai majaw, htam jahku gaw kaba dik rai nga. Dai majaw, kaji dik ai kaw kangka ai wa gaw, amu kaba hta mung hpa baw rai, kangka na ngu re majaw, dai kaji dik ai hpe shawng, dai ni lai wa sai hta nhpang shi ni, dai ni nang kaw na hpang ga. Gade galaw timung, bungli jahkring hkring pyuk ai mung, Karai Kasang hpe nampat langai n jaw majaw re, dai hpe mahtai shaw la ga. Karai Kasang a mungga gaw, Luka daw kaba 8 kaji 8 kaw, kaja ai myit masin ngu hpe yu ga. Karai Kasang mungga hpe, Karai Kasang a mungga hpe kangka rai nna, kaja ai myit hte madat la ngut jang, madat la ngut jang, hpa baw naw galaw ta nga, lashum lanoi rai nna, lashum lanoi na ngu gaw, manoi manat ai i, akying, lashum lanoi manoi manat nna, Karai Kasang a mungga hpe atsawm madat la jang, atsawm sha manat tawn da nna she, hkan nang ai ni, ndai i, hkam sharang nna hkan nang ai ni gaw, hpa baw rai ta? Asi si ai ni rai na re. Gade asi si ai rai? Amyat latsa rawng ai ni byin tai na re. Dai majaw, htam latsa ngu ai gaw kaji n re, mana maka kaba ai htam re. Htam mi grau lu la nga yang pyi, mana maka hkrit sai re. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe htam mi jan hkra jaw na sha nga, gade da aw, htam latsa jaw na shaman chyeju re. Dai htam latsa gaw dinghta mungkan ga kaw asak hkrung ai ten daw hta, sutgan sali wunli jaw na, dai nlang ngu ai kaw lawm ai hku nga. Dai hta grau hkrit dik htum ai gaw, htani htana sumsing mungdan shang sha lu na, htani htana asak anhte hpe jaw da ya Karai Kasang hpe, anhte n shakawn ai sha gaw, gara hku nga lu na re. Dai majaw, dai ni anhte hkam la lu ai mungga ga baw hpe rau sha jawm hti ga. Ga kaja hta hkrat nna tu kaba wa jang, htam latsa si mayat wa ai. Ga kaja ngu ai anhte myit masin kraw lang gaw, gade ya sa timung, gade bat sa timung, mungga n shang ai i lam n byin u ga. Mungga na la nna, hkam la ai, madat mara ai, lashum lanoi nna, tatut hkan shadik shatup sa wa ai shaloi, Karai Kasang a sharawng awng ai hte maren, htam latsa si mayat wa ai, chyeju hte hpring tsup ai, shayi shadang sha ni, asak hkrung lam ni byin tai u ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Anhte hpe asak hkrung ai mungga hpe ginlen ya ai sara kaba hpe grai chyeju kaba sai. Anhte yawng mung na la sai hte maren, hkan nang hkan sa ga.